Jagodići! Morska avantura. Gnjuranje. Mislim da se pokvario. Sreća, pa sam poneo alat. Probat ću sa ovim. Kako se zove? Misliš na šrafciger? Izgleda da je ovaj alat malo zarđao. Pusti mene, majstore. Gotovo? Čista sreća. Na moj znak svi skačemo u more. 3, 2, 1, sad! Dobar dan, kako ste? Dobar dan. Dobar dan. Može i ovako. Pozdravio te tvoj komšija Rak. Napusti Raka, važan je koncert. Nadam se da nisam zaboravio tekst. Bitch, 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 bouncy bone, bitch, bitch, bouncy bouncy, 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 bouncy. Daleko od morske plaže žive čudne morske raže. Kad zagnjuriš u dubine, zrešćeš zite i delfine. Pitaćeš i morsko prase i šarene morske sase, a da ništa baš ne fali, tu su sunđer i korali. Bitch, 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 bouncy bone, bitch, bitch, bouncy, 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 bouncy. Brčkanje, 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 super je uživanje, al u moru kad se gnjura, to je prava avantura. Brčkanje, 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 super je uživanje, al u moru kad se gnjura, to je prava avantura. Bitch, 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 bouncy bone, bitch. Sine, to je podmornica kojom ćemo uploviti u novu epizodu. A ko će da vozi? Ja, naravno. Nadam se da ću znati. Nešto si rekao? Ma ne, samo proveravam sunđere, skafandere. Hajdemo sada, svi ronimo ka podmornici. Aha.